Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Sukron. Pada video kali ini saya akan melakukan unboxing dan review powerbank AUKE PB-XD12. Kalian bisa membelinya di Shopee Mall atau di Star Seller. Pada saat video ini dibuat, harga powerbank ini sekitar 200 ribuan. Memang agak mahal, tapi kualitasnya bagus dan bergaransi resmi 2 tahun. Kalian bisa membelinya di Shopee atau Tokopedia. Kapasitas powerbank ini 10.000 mAh dengan dukungan quick charge 3.0 dan power delivery 18 watt. Cocok untuk mengisi iPhone dan Android yang sudah mendukung pengisian cepat. Di sini bisa kita lihat untuk mengisi ulang powerbank ini membutuhkan waktu 3 jam dengan USB Type-C dari charger AUKE Power Delivery. Di sini tertulis spesifikasi. Untuk micro USB sebagai pengisi ulang powerbank ini bisa menggunakan 5V 2A atau 9V 2A. Bisa juga kalian isi powerbank ini via USB Type-C Power Delivery dengan daya 18 watt. USB Type-C ini juga bisa digunakan untuk mengisi daya HP, juga bisa digunakan sebagai input maupun output. Untuk USB Type A biasa hanya sebagai output yang mendukung quick charge 3.0 dengan daya maksimal 18 watt. Kita buka bagian depan. Di sini didemokan bisa untuk mengecas iPhone maupun iPad. Dalam kotak kita mendapatkan buku manual dalam berbagai bahasa. Ini bahasa Indonesia. Dan yang terakhir kartu garansi. Kita juga mendapatkan kabel USB Type-C sepanjang 30 cm. Mari kita lihat powerbanknya. Bisa kita lihat di sini ada 2 buah USB Type A, 1 USB Type-C, dan 1 micro USB serta tombol on off. Pada bagian depan ada 4 LED indikator dan tulisan AUKE. Powerbank ini sangat kompak dan enak digenggam dengan bahan metal. Di sini saya coba cas iPhone dengan USB Type-C ke Lightning. Dan berfungsi dengan baik. Kali ini saya mencoba untuk cas iPhone saya dengan powerbank ini. Saya cas pada 20% atau pada saat ada notifikasi baterai lemah. Secara real life ini paling tepat menurut saya, karena nggak mungkin lah ya kalau cas pada 0% setiap hari. Itu nggak baik buat kesehatan baterai. Di sini saya akan mengecas iPhone saya memakai powerbank ini. Di sini bisa kita lihat baterai tersisa 20% atau sudah merah. Saya menggunakan kabel USB Type-C to Lightning. Kita colokkan pada port Type-C dan kita sambungkan iPhone ini. Mari kita lihat membutuhkan waktu berapa lama. Di sini saya menggunakan aplikasi baterai alarm. Kita bisa membunyikan alarm pada level baterai tertentu yang kita inginkan. Bisa kita lihat di sini iPhone telah mengisi daya. Lalu kita jalankan aplikasi ini. Saya juga menjalankan stopwatch di background. Mari kita tunggu. Baiklah, sekarang kita coba lihat.
Di sini sudah berjalan 30 menit dan posisi baterai sekarang ada di level 73%. Awalnya tadi 20%. Lumayan cepat juga. Kemudian saya matikan lagi. Sekarang mari kita lihat. Di sini sudah berjalan 1 jam pengisian dan baterai telah terisi 95%. 1 jam terisi 95% itu termasuk cepat bagi saya. Bisa kita lihat di sini alarm telah berbunyi dan sekarang sudah 100%. Kita lepas pengisian dayanya. Bisa kita lihat di sini membutuhkan waktu sekitar 1 jam 35 menit dari 20% ke 100%. Kita juga bisa melihat menggunakan aplikasi baterai alarm. Dari 20% ke 100% juga tercatat 1 jam 35 menit. Mengisi sebanyak 80%. Jadi powerbank ini memang mendukung pengisian cepat 18 watt. Jika kalian suka dengan video ini, silakan like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari saya, serta jangan ragu untuk melihat video saya yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.